Nagosogere omwancho murigere bweta Kisii and Ndizi TV cyaragire Isato cyabona botuka sende no gosemeria nganogene tukabo kwego kenemero biri aho togene tukabo to kwarigane nimegeta Kisii and Ndizi TV asenchira ende usasentu ndende nande tokomerana asembeo asekerenge kenegyo kumanya maganya leko bagwateka kurwa kete gwikira chinga kibune chirito kubatanera gwetera somo nwe manyaniga kurwa Joshua Auta literana kurwa Josphat Amisi ngura nande asekero gitarige tambe ilindyara kwa watu kumanyania monaye. Namange omwancho murigere bweta Kisii and Ndizi TV anyareko bagakorekana kurubwa kete goikira chinga kibunechi chinga ki abasaki baitu bamangana bagere toko bakweneke ngabebusuire chinsemo kweneke buna banyareko bagotwaretera nganyareko bagwateka kuru chinsemo echo goikira gaiga imegeta Kisii and Ndizi TV anene asemesa Amayia obotuko obwarero omwancho murigere boigo nyoranga Amayia nabokunyarako bogosangamo na intugo seko yabwate gwetera semitanda ya itoritanga lipigwetera Century ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwetera sensemo area ya YouTube buna Ndizi TV News. Karibu sana bwekanye elinde onyareko bago kwemanya nganyareko ba gagwateka anene kurwa sechingongo ao ime naisko Yorogongo Gusii. Togo chaka kurwa ime county ya Kisii anene ase constituency ya Bonchari ase yaba omogoko omonene bono gochia ase abana beskuru yoboroso ya risamwera yegotoka ime constituency ya Bonchari magega yomusamali yeko omuya kunyara ko bagwikirana ase skuru eyo na kweneke buno nyare ko bakwena no bokonyi anene bwe bitamba byobochenu gochia ase chinyaruka gwetani chimibere abubare ase eskuru eyo yoboroso wago kwana kurwa senseme ya borokia na borokiwa nigo banyara ko bakogokera egetambukero ekyumusamali yo muyanyara ko bagakoira naboigo kubolia ngabande bonsi babwatokuganya kuyabanyara ko bagwesoke na kwenekia buna banyare ko bagosira omwana enyaruka chinga kyagendrete amone chisemi che umusaki oito mangana dipona asanya na nyara ko bagwikirana asomo yego yo naboigo gutwariganeria orobotiro kubwatia Nigo bumuchengo monene gochia saboroki wa beskuru ya Isamwera DOK Primary maigajo konyorobo konyi webitambabyo bochenu gochia asabana banyaruka korua asumo samaria omuya. Kutoka shule ya msingi ya Isamwera nipo katika darasa la 8. Namshukuru sana Madam Wilkisa kwa kutusaidia na shodo. Gusanga na boroki wa beskuru ywe nigo banyara kwerera amakongo bagwetera ekero bare chinga kichia matukabo. Kama sisi wasichana tunapitia changamoto nyingi sana kwa kutokuja shule wakati tumefika wakati wetu wa hedhi. Changamoto tunazopitia sisi kama wasichana hapa shuleni. Huko nyumbani unapata wazazi hawawezi kutoa mahitaji yetu kutupatia podo, lakini leo mwalimu wetu Bi Wilkista ametusaidia sana, tunataka kumwambia asante. Gukora negeta Kisii and Ndizi TV gati yabari batenere tobo chenu ase skuru ewe nigo bagokero murubiri yo mono na kumweneria mbia mono omusamaria bwesokia gusira aboroki wa skuru ewe bono inatebe ngambia mono ase omusamaria omuya oyore Madam Wilkista enga kiare gwasomia ase Isamwera Primary School gwetera twarenge challenge chinyinge eyagero attached as a woman ochakora bana babanyaruka bache egere banyare bagokonyeka Okorobuya anene gochia somwana omunyaruka asensemo yegisemi nigo kogosegetwa amana mange. Ngakiti nyinge abana bega nkomisi bare school asengencho bakoborwa ebinte biga bagutumeka byobochenu engaki amatukabo. Bono sometimes kero amatemware abana bakogwa amatemwa asengencho kere obwate amatukao otabwati ebinte biga togotumeka ingo gotwara chingaki chinkongu andake wasoka watiagocha andake waitira mangana makongu sometimes they wanapitia pains yagera mbago cha samatemu abana basike banyora bakogwa matemu nande ngoitira bana mangana amange mono muna abana bamurani go bakubangaina egere ngaba bagorre binte biga
elio banyare bagokora mapenzi pamoja nao. Omwalimu manene bwe skuru ye boigota tigiri magiga asanyara kwenelia ngambi ya mono guchia somo Samaria uyunyare to wesoke na gusira baruke we skuru ye asaboga mubolia gutwara moyo bwogo konya eliagendere gusira bande anene bali bakorwa chinka kitali kwenyara. Wilkista was once a staff member in this school, but later on she decided to transfer her services to the county. Now she chose to come and maybe pay back to the community. She brought to my girls over 200 sanitary pads for my girls. I want to take this opportunity to thank her very much for that kind of gesture and encourage her to do the same to others, because there are other people who are also just as needy as my learners in this school, Nyamira Primary School. Wasaidie wenzetu kama sisi na tunakukaribisha tena kurudi katika hii shule. Kuripoteria egetaseni Ndizi TV kurwa se skuru yoboroso ya Isamwera egotoka ebunge ya Bunchali imeye county ya Kisii litalia Nedipon Asanya. Mbiemo no dipo na sanya soroboti urwa senchire boikirano mwancho muligire tutegerete imeye county ya Kisii anene ebunge nyalibali masaba asebono abamenyi be constituency banyarako bakogokera igitambukiriye serikali kweneke bunankia nyarako bagegwikia obuyo bwerigo lirike ase chia bisichine ne chia constituency eyo nyalibali masaba chigotoka ase omochi omasimba gakonyarako gakwaligania obuyo bwomwe musibwe wodi ya Masimba boss Maira nigagokera igitambukiro ekigia serikali nabo igokoboria abamenyi be constituency yo anene be wodi ya Masimba banyarako bakwenekia ngabanyarako bakwirige tambukiro na koira obuyo bwelinde banyarako babuko basira chingaki echibagenderete amoneli komera liebimeli a chingaki embura egenderete ko bagegotua nyorango obuyo bumwancho muligirelia nigo barachiko baboikera chi wodi echiranya echichire ime constituency eyo yanyalibali masabo musakyo itobwa mwana Amayia Mildred Momanyi anyarako bagakikerana ase omojego ibo kwenanwa obuyo ime wodi ya Masimba nabo twaliganeria oroboti urokobwatia magega yomorai wense Dr. William Ruto koralia amoyo gucha kwenanwa gocha sekera ebunge imense ya Kenya bono nigo omoroberio yo ogendete kwenekigwa ase Chinsemo asigati yabo ebunge ya nyalibali masaba yanyolire amoyo yo gusimeka ebimeli ayale chigunya chimya isano nemo bunenchere ya moyo gusira esekta y'obulemi. Omo MCA bwe wodi ya Masimba boss Mairura nigo ainekia amoya yekigwa asenseme yo imecha bisiche bunge yo ase achakia bene okwenanwa kwa moya yo guchase abalemi imeye bunge yo ase ligolirie chishiringi chiribu iberene chimeisano asagania abantu guchagoswa mugondo na gokora ubulemi. Otorega pokea obuoyo bojo zabantu baito ba Masimba ward, Gesusu ward, Kiamukama, Ichuni na Nyamasibi. Na onde bwenzi oraga nigoje kuoraga igase edipoto anyorenyi ya Nyaribari. Twakwanto manne bwenze aganjango twaro obuoyo. I want to thank him ekiara engane yakore gento kieke. Abantu bamindo mwagati gake. Bono mambo iko sawa abantu baje buyo na shilingi 2500. Mondo tabazo ko sababeza chinyingi elinde mwanda musimeke tose yaligendo kieke encha the first kwenda achira epachi ntangani consignment ntangani ebwate 600 bucks aba mbaro babwate message erikire na kwa nyote chibagi nye go seibere kulingana muna kweligeti Omoteneneli kurwa ase sekta ya National Cereals and Produce Board gose NCBP nigo aikirana ase nsemeyo ase airera aso wikiranu kelia abalemi bagane irigo twara bataraegwa oboyo ase boigo ainekia bunamba chikolenta amoyande a top dressing kisho chako cha kitaifa na huo umefanya fotokopi. Jambo lingine, weka pesa kwenye simu ile ulijisajili nayo. Usitumie ya mzee kama wewe ni mama, na kama wewe ni mzee usitumie ya mama wala ya jirani. Ile ambayo uliregister na laini nayo, hiyo ndio utakuja nayo ukiwa umeweka pesa. Sisi kama NCPB tunapeana huduma safi bila ufisadi.
Usiambiwe ongezea 300, 100. Tunataka nyinyi watu wa hapa muwe na nidhamu, msisukumane kwenye laini. Sisi policy yetu ni first come, first served. Unapoingia kutakuwa na askari atapeana namba. Lakini wale walemavu, wamama wajawazito, tunajua tu wazee katika jumuiya, hao tunawapea priority, wanakuwa na laini yao tofauti na sisi wengine tofauti. Kwa hivyo usikuje kuvuka laini kwa sababu italeta shida. Tutaita mheshimiwa akuje, tutaita afisa akuje na hautapata mbolea. Kusema tunaleta top dressing. Kama hujanunua na kuomba uwe mvumilivu kidogo, tunapomaliza hii tutaleta top dressing kwa heshima ya mheshimiwa. Abamenyi b'enseme iyo nigo bagokera umuruburio yo ase bakambia ase boigo batugutira ale chingumanga Amoya yo nigo aburukanirie amaroba. Nabeire no mogoko monene ase ngencho twanyoriro mheshimiwa ashugurikire yagerie twanyoriro obuoyo masimba yaitu konya twaturaberire gukinyansio ngenga kientambe transport kero kende yatubura nsachinde twanda busongo lakini bono nigo tore no mogoko monene mheshimiwa itu aturwanireire na intu twanyorire obuoyo bwachira ase iga masimba yaitanga bona abang'ina baminto nabagaka tigatosoe mugondo tokora emeremo erinde eritonyare ko batokonyora endagera tobaito mona kong'aino na baboraira ng'a obuoyo mbubwato mochanga raira tana kwa muntu kende ntu anakorora buya bwaya bonde miaka yonse mangana ritoko tebu nga beke suguri matwagere bituma bichi ko wogo sobo sibo buyaya kare ndagera ya mire narie kere gento gegoke bande bakona gwaka propaganda yego tebu no bwoyo bobekire kwerende mochanga ntwakara toko bokuno rotoko nyoro bwoyo mbuya mbore Ripotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanye. Biemono omusaki witu wa mangana ya Mildred Momanyi asoroboti urwa senchera yoboi kirano togosuka mutwe boigo boikera se constituency ya Bonchari ensemo yaliana ase abakagerua batatu bobo ibi banyalite ko babakora sobo tukobokira rero n'abanyanyimbo boborende ime county ya Kisii kolengana no mukomanda bo banyanyimbo ime county eyo ya Kisii Charles Kisesi nigatebire abakagerua abo banyalire ko babakoriwa amo n'abanyanyimbo asemetenyi ebere yanyalire ko bagego itanonya nabonigo ebundukie K47 yanyara ko bagego toka kurwa asababego abo. This is an operation that we have been conducting for the last 2 months. We have had a wave of criminal activities, robberies within the region for the last 2 months, and we have been trailing through intelligence. We have been trailing these criminals for the last 2 months. So yesterday at around 6 p.m. we were able to catch up with the criminals at Konambaya area within Suneka, and 3 robbers who are riding on a motorcycle from Suneka, from Migori area towards Kisii, were fatally shot by our officers, and they were able, the locals here at Suneka were able to identify one of the thugs that was among the thugs or criminals who attacked or who robbed the supermarket here at Suneka. So it was a successful operation, and we are committed to continue doing the operation because we have our duty as National Police Service to provide security, protect life and property, and that's our responsibility. So these criminals had with them, they had an AK-47 assault rifle containing 21 rounds of ammunition. They also had a Rambo sword and Masai machete. So these are the recoveries that we got from these criminals, and these are the crude weapons. Also, they were riding on that motorcycle. You can see that motorcycle is being, it has a number plate which you are yet to confirm whether it's a real, genuine number or a fake one. So the serial number of this firearm is obliterated. We cannot confirm the serial number. However, we are going to take it to ballistic examination. For now, we suspect there are still others who are still at large, but we are still getting information from the members of public who are really assisting us.
Tugutigana na orobotio ruo omwancho morigereri gabono ekiombe kiria kia National Council of Churches Kenya kobage kwarigania omoroberio bene bokwenana amaigerio gochia sabasubati buna enchere ya moyo kweneke banyale ko bakuraria omorembe ase chinga chiabo na baigo ase binyoro biria bamenyete omoyego ibwa amaigerio gonyara ko bagokorekana ase ekanisa ya Church of God meyo mujobosongo oyo nyara ko bagokoreta ababwatani na baigo abarai baba sibati gosabangina ime county ya Kisii na baigo abatenere bekiombe kyo kia NCCK abanyara ko bakorira ngambachi ko bakoira libagali ne kweneke ngabanyale ko bagosira omosubati ime county ya Kisii omusaki oitwa mangana Brighton Makori na nyara ko bagoikirana ase omoyego iyo na baigo gotwariganiria orobotiro kubatia bunde njira yamo yogosira omosubati amono mwana munyaruka ase county ya Kisii nige kiombe kia National Council of Churches of Kenya NCCK ibono yarwa mageri gochi asabasubati igo twachirega iga kubwatira namo tosomanie gara tumanyegoro yo morembe. Tuko hapa na tumefurahi na waanzilishi wa NCCK wametufunza mengi jinsi wenye imani imetukosa pale mashinani. Byamona somoroberio yo training yaitu twanyore na twagokire byamuna bangina twagokirwe no mukutano rero twanyorera mafunza amaya na mafunza aya mwama mungu turangiria butambi subati abo bagokwana negetaseni Ndizi TV ni gobono banyarire bakuburia barai gochamo na kuroria morembe ikiagerokero morembo turubanire abasubati na bakwenyora ase akong'um iria maandamano abana baito ndwa bangina toiborete ndwa banyene abande bakwa bagakabaita abande bagakwa abana bagakwa pakaboni abande baumiete bari na maote otebye county yetu ya Kisii asabarai bali batutenenirete baichamo asogokora amagenderero baigwane erio amagendera chakire county atiremboke go Chinsa paka ase binyoro torwete asense moyo morembo tuteneta ase binyoro tobwatirane amagenderero ke Gusii yaito imoke igoro county yaito imoke igoro imenire abangina bona atutiganete pi otwangoteba iga rionya tutugakitokonye tuerimishe otoretera abantu batosomie biombe tosoe abande tumenyanyasho ko kichichi boigo nigo baboririe abasubati kwegwa mabaga asoborai ikiagana barabo nigo babwate chinguru baranyara bagokoro borai asebirogo ao oborai nona bangina nkonyara bare nona abasongo bagoteba egento kerio musachara akore umongina na akore mono igo bono into tigataguri bagari nene totiga no kwa guchisiringe toko guibere Isato twachora baga twatiga bangina na into abangina totiga twaguri baga tugambe na bangina ntobwatari yande sengenjo ni tutokoibora. Na sisi wa mama tuko na nafasi ya kufanya jukumu kubwa na ndio tumejua. Na wazee wenye wanaharibia watoto wetu wakiwa wachanga tunawakataza na serikali imekataa watushike mkono vilio vyetu wakati tunapeleka tujue. Aba basta baikirana asomo yigo yiboigo na barabo nigo basirire gose baruro gosegeta asabasubati gosirwa asemeroberio au ase ense ya Kenya. Igonte getego tebanga ogokora ogotwara omulembe amonoko menya asengencho yo obuya no gutwara omulembe asense na ase family negentekenene insende teyo era kine onyo omulembe toyo family teyo era gale na family teyo era gendere onyo omulembe toyo gwetera NCCK obo mubwichi kanisa bwabeira ase mustari mutu asengencho yo gutaka koranga ense yaito ya Kenya nonya na ase tukuru ase chi family chaito ntobwato mulembe asengencho yo gutaka kwagacha ense yaite yera yamo asokwagache county yaite yera yamo elinda abantu banyale gutwara amagenderero. Bishop John Nomangi ino munyakirobo wekiombe kyo kya NCCK ase county ya Kisii oiboigo ruresegeto gochi ase abasubati rero nigo twaro mukutano w'abangina na basubati twangukwanira igoro ya resolution ya UN Security Council 1325 na omukutano oyo niwo nkurigereria mang'ana amanene itanga ndingaki turanyaka batogo tanga lingana regisegi n'abangina kumiswa kinga kiyese gusa eburugu egotoka ase ense twanyaka batokurigereria mang'ana angatatu njiraki turanyara koba tokobeka mang'ana iyo anyaka bakakorerekana kagokoreka imasense yetu ya Kenya nabo igasikanisa
chiaito igo abang'ina n'abasubati ngo mbabwate ribaga rinene yogosuguma busia amang'ana y'omorembe n'okubwatana ase ense yaito ase eng'encho nabo bara abange ase korigereria ase Kenya ase chikanisa ase byombe binde byonsi majority tubwate na bang'ina n'abasubati ase eng'encho eyo mbabwenete baeguri ibaga ngoripoti gitaseni Candice TV koru asomo chibosongo Ridhariane Brighton Makori Biemono omusaki ito Brighton Makori asoroboti orua senchire boikiranu kurua ime county ya Kisii buna enchire ya moyo gosiria okonyewa na boigo obwengi bwa marua aliatancheiri bono nigo boteneri bwa serikali eneme county ya Kisii lituko ligoro na boigo lituko liarero ebogendrete amono bonyabyo botindi lyokwenekia buna balia bagendrete kwa bako na kwenga amarua yo banyare ko bakobekwa biara lituko liarero ise yomodiyo anene kurwa ase township division ya Kitutu Central nigo anyara ko bakobwaterna amona banyanyimbo nagokora obunyabyobo ase ensemo area ya Musasa eyere ime ya jogo lyokwenekia buna bosi pia bagendrete amono bonchererwa obubwa marwa banyare ko bakobe kwa biaro musaki oito amangana Amayia Steven Demo nanyara ko bagotara nege kosi kekigima nabo gotwariganira roboti irokobwatia Youth fund peke yake haiko limited at youth fund. Inaweza somo yega gweri tukwa ensemo ya Musasa Nyambera niko mokonye omo county commissioner korwa ensemo ya township omosubati an Ojwando arai bikaro byalero ebyale ntamwa ba chief amona abamenyi korwa chiward cha Kitutu Central nyatieko amona nyakoe gokwandira mangana arengeteko kianania obwengi bwa marua tancheiri. Leo tuko kwa mkutano ambao tumeandalia wale ambao wanatengeneza pombe haramu na wengine wao wanaiuza pamoja na wenye wanauza madawa za kulevya. Tumewaleta pamoja ili tuwafunze kuhusu biashara mbadala, ile kitu ambao wanaweza fanya ambayo ni halali isiyo kinzana na sheria ya nchi yetu. Amayia tane group mere ni nyanduko mukajo jogo nande ni gondo moni amaru naonirie emyaka ange ikomi agitina na kora faida yaye gekugera gotuchandikite serikali abasigari bagocha batobura chibese chitwanyorire nigo twaeteira mangana mange nigo tugusaba tukugania serikali yetu bakia tokonye misahada egera tutigana na marua ebyombe awo gati abekyombe kya nakada gati ebyombe byo bonchoreria mbeikera na gosemia abantu igoro okobwato kobonywebwa no bwengi bwa marua kuetera chinjera chingao cho kwegendereria. Kati ya hawa wenye wako hapa kuna mtu ambaye anafanya hiyo biashara kwa sababu hiyo ndio biashara peke yake anajua. Hiyo ndio amezaliwa akijua na hiyo ndio amelelewa nao. So leo tumewaletea experts from various sectors wawaelimishe. Tuko na watu wa biashara mbalimbali from Chamber of Commerce. We have people from banana processing plant ambayo iko Kisii, kwa sababu unaelewa Kisii kila boma at least iko na ndizi. Wakipata ile soko mzuri ambao wanaweza uza hiyo ndizi yao, utapata wanaweza kuwa more interested in doing more bananas, wapeleke pale wapate mapato mzuri zaidi. We all understand the impact of alcohol and drugs in our community. It has been huge. So many families have been affected, so many lives have been shattered, and even the school-going children have been greatly affected. Aba chief amuna abwatani ba nyumba 10 mbairira gatieme chando bagwetera chinga kibagotware mesako yo goikera baingia sebinyoro. Changamoto zile tuko nazo ni ya kwamba kuna watu wengine mkiendanga unakuta kwa kuna watu wanajaribu tena kuresist, ama unakuta pombe imefungiwa kwa nyumba ambayo ni permanent, na mimi sina ile uwezo ama nguvu ya kikatiba ya kufungia hiyo nyumba nitoe ile pombe ambayo imefungiwa pale ndani. Pombe mingi huwa inasafirishwa kutoka nje na watu ya mapikipiki inaletwa, kwa sababu ile mingi ya kupika uwezi pata, ni ile ya kupima. So unakuta mtu wako na pombe kiasi kidogo inaletwanga, sasa kuitafuta uipate mahali imewekwa inakuwa ni changamoto. Ase abantu abange banete gutindeka marunse korusia marua yunsa hata gete chinguru na bagotoiregeka kitambo to yarusinse tumanya goitera elia kane ntobwate changamoto na mangana mobility
aseng'enche kobetereri togenda n'okogoro ntobwatie namuna tokogenda gwika tutumia okogoro igo gokava eracha area ekero tore ase operation nere ekobeka ase enkong'u ase tore magega ya serikali negochaka ese giase amarua tanjira ase vinyoro chinsemo au nige serikali nese chinseme chikia kitutu central sub county banya kwa batoro musangire kanovene asaba tumekire chinchira chiabe ncho gutwara chinkwana gati ya vaingia mone serikali kora chinchira chiabe ne baranyare kwa bagokei amangana ya marua tanjira senseme ya kitutu central ward asabonege kurukia ruru cha ase vinyoro au kwana ikibuna amarua tanjiri anyarire ko bakagusira ko reporteria Ndizi TV korwa ensemo ya Musasa gotoka ime ward ya Kitutu Central ebonge ya Kitutu Chache South area tariane Ndemo Steven Bemono omosaki oito Ndemo Steven asoroboti urwa senchire weikiranu tokurwa ime county ya Kisii rindo nyara ko batogwika ime county ya Nyamira anene ase sector yo bochenu asaba bwatani aao bobo chenu aiseye kyombe kilie kya KMPDU banyale ko babakwenana anene obotenerwe county ya Nyamira gwikira chitariki 25 rinde banyara ko bagwikirania amagani aao yababwatani nabakoreri emberemo ase sector iyo yobochenu kurengana no secretary general bwekeombe ekyo Dr. David Chatela nigo atebire abakori emeremo eyase sector yobochenu me county iyo nigo banyareko bakobeka bene ebirero aogatia bo abataranyara ko bagosukirwa ebirogo nabo igo agatia amagania mange asebo igo bataranyara ko bagose serikali etaranyara ko bigo ikirania amaganio nebinto biripibwendete chinga kibagendrete amono bokoreri bwabo bwakirari tuko bakwana kurwa ime county yo nigo batebire bono nyuma gose ekero chingaki serikali county Nyamira tachiko bigo ikirania magania yo nigo baranyara ko bagochaka omogiro obo bene anene gwikira chitariki echo chia 25 musaki oito kurwe county Nyamira job maangi niganyara ko bagotwariganeria oroboti irokobwatia solidarity forever for the union makes us strong. Magaye kyombege kwegerera obwene bw'abanyagitari n'abakori emeremo ase sector bochenu KMPDU korwali huko gochase serikali ye county Nyamira chitarikinye omotyenyoyo elinde baikeranie amaganio abo inze amatuko emerongo eberene elimo nigo bono lituko lyalera baba bagwesokia. You are aware we served Nyamira County a strike notice actually lapsing on 25th September. Today we are here, we met the doctors over the 3 key issues we raised in our demand. Bakora unomonogeri w'ekyombe gya KMPDU imense ya Kenya David Atela omunyakerogo bw'ekyombe gya KMPDU orogongo rwa Nyanza Steve Onyango omonogeri bw'ekyombe gya KMPDU sagerwa Nyanza Agrey Orwenyo mbate bamba kigotwara omogiro gutakira kitariki 25 omotyenyoyo onye serikali ye county ya Nyamira terigo kigotegerera ebirero byabo buna ogokini gwa wekerengo ky'abanyagitari naboigo okoligereribwa kw'abakoreri bw'abanyagitari. Disillusionment that the doctors of Nyamira are having, and this is happening because the county government has deliberately decided to disobey the court orders that were given in 2021 regarding the state of healthcare, and the court order was very clear that doctors should be promoted to the right job groups. One is to do with the promotions and designations. We have had doctors, actually Nyamira County for us is a very worst employer, whereby they don't look into the welfare of our members with regards to labor practices. So we have had doctors who have stagnated for so long, some as even more than 10 years. Mbaitanira egetambokero gya serikali ye county Nyamira gutaigwira lichiko lye koti okoboru kwa mariogo n'ebintu bagokorera emeremo. We already have healthcare providers who are complaining about the level of financing of our health facilities. When I say financing, I mean we do not have medication in our facilities. We do not have necessary equipment to carry out our daily activities. And the consequence is that the citizenry is suffering from substandard provision of healthcare. Mbasaba serikali ye county Nyamira kubategerera elinda abamenyi be county Nyamira banyore obokoreri obya. In the same level as interns,
21 days is enough for the county to actually advertise and employ doctors for this county. And therefore, we are open for the negotiation and discussions, but failure to which, on 25th, there will be no doctors working in this county of Nyamira. And when I say doctors, it means all the consultants, it means all the medical practitioners, it means all the pharmacists and all the dentists who are here, including all the interns, because the issues and the frustration that are affecting them are resounding across the county. Aseba igo basaba bamenyi be county Nyamira kubabwatesia erinde kwene kibuna banyolire obokoreri obuya. Strongly that it is clear from the counties that we visited, more than 20 counties, that the country is ripe for a national strike. And it is very important that the executive arm of this government, the national government, to look into this issue. It is not right for doctors to continue being in the hospitals when they know that a patient who has come with a condition that can be treated is not treated because there are no drugs, or there are no emergency drugs, or there are no equipment to support them. And therefore we are saying no, and we are insisting that the rights of Kenyans to access healthcare must be the first right to be observed. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira, Job Maangi. Biamono omosaki oituba mangana maya Job Maangi kurwe county Nyamira soroboti orua senchira yobo ikiranu inyurangano mwaka oyomo nyaleko bagogweta magiga ya serikali ya Kenya kwanza koira ekerogo kyoburai nabo kulira abakenya chira au imeyes chi sector agati abo sector yobo chenu eliyobole mine chinde nigo chenyalete ko bachikwe wachira nganchinyare ko bachiko ikaranigwa elinde chinyare ko bachiko na anene amagendro ochiase abamenyi ba Kenya togosuka motwe chingaki echechyo omokonyi bomorai bwense rigadi gashawa nigo agendrete etaro yaye ya matuko ane imeyense ya Colombia okwana korwa imeyense iyo nigo gashawa boiganyale ko bagakurira ira na bogo igogosaba okobwaterana kwa bene gatiyense ya Kenya na boigense ya Colombia elio kwene kiabuna nyale ko bagegosira obolemi gati yabo ekemerikerie kawa chingaki echyo etaro eyo boigonige enegetie kwene kia buna banyale ko bakobeka emerobelio ayo kubwaterana igati yabo omorobili bo boncholia gati yechinse chibere. I want you to help us in matters research. We had a very good research station called the Coffee Research Foundation, but through some mistakes that were made in terms of policy, that research was abandoned, and as a result, we have not come up with better varieties that are disease resistant. And we want you to help our hand as we are doing reforms to bring back the Coffee Research Foundation, and we can borrow some good lessons on your research capacity in this country. Again, I have listened with a lot of keen interest the good story of extension services. Again, that is an area that we are not doing very well, and we need to focus specifically on extension services for coffee as a crop on its own. Again, we would want you to help us on organizing a similar organization like your federation. Because in Kenya we have cooperative societies, many of them, and sometimes they pull from different directions. And therefore we don't have negotiating power. We don't benefit from economies of scale. We are amazed that we have been able to bring 540,000 coffee farmers. And Togosuka mutumwa nchumbuligirani ge serikali bona nyale ko bageko beka biara gwetani chimashini emerongo eni chenyalete ko bachiko tumeka chinga kichiria chomorobelio olio world coin nyanyara ko bakorekana amatuko amagega imeyense ya Kenya okwana chinga kenyara ko bagwikirana ase kamiti ye bunge igoryo bolendi nigo bono omwaziri obolendi boime kiture kindiki boiganyare ko bakoenekeria e komiti ye bunge bune serikali anena se wizara yaye neganza ko bagikoira ebitambokero ao gati abo kweneke bunanyale ko bagekora obotuki na boigo kubareta ase emesa elie na boigo koerera alianyalete ko bagakorekana chingaki echiaba kagerwa emerongo ebere na batano noyomo. We have recorded approximately 26 statements from witnesses and persons of interest.
2, 48 electronic gadgets and WorldCoin operations assorted merchandise or equipments have been recovered or taken to our possession. 3, the orbs and electronic gadgets have been submitted to the Communications Authority and the Cyber Forensic Laboratory, and they are currently undergoing through forensic analysis. And the purpose of this analysis is to establish a number of things, including the exact number of the people of Kenya whose iris was scanned. Number 2, the exact nature of personal data that was captured, the capability of the equipment that was being used, the possible health implications of that process. Nagoikira gumwancho murigereria no togoikira omweri obwa mangana Amayia senchiro boikira Chinsa Isato chia bono botu kotigangira libagari kugwakira ngambie mono asoka nikinga kwanyera ko bogokoira chinga kichiago ne libagari yago kubwatie meroberi a imegeta seni kia Ndizi TV gwetera boige mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital na boige gwetera YouTube Ndizi TV News ironyara ko bakoene kia buna mayago chere gwetera somonwa bwemi manyira ni gakoro kwa Joshua Auta gwetera senjere chipi channel yogini gakoro kwa Petra Mukera litaliana gakoro kwa Josphat Amisi na koganire oboligererio buya bwemerobere tigarete imegeta seni kia Ndizi TV.